Asina tambe invitadonan special tambe awe den studio. Awe nos tin tambe Stichting Ambiente Feliz hunto cu nos tambe. Un aplauso pa nan tambe. Un aplauso, aplauso, aplauso! Un feliz mainta. Nos ta contento di tin boso tambe hunto cu nos tambe mainta. Bon dia, Bon con dia, bai? bon dia, yen di alegria. Contento di ta akinan bek. Danki pa e oportunidad. Sigur cu si. Nos ta preparando pa dia 20. Ta bai tin un actividad. Bo por conta nos un tiki di di kico Stichting Ambiente Feliz ta haciendo? Si, corecto. E aña aki tambe, mescos cu un par di aña caba, nos ta organisando un colecte, un mainta di colecte, cu ta tuma lugar dos bia pa aña, den e luna di juni y den e luna di november. Y cu e meta semper pa nos por recauda fondo pa nos añadi na e budget di cuminda. Manera ku hopi hende sa, kuminda ta hopi karo i nos klientenan ku tin un limitashon intelektual òf múltiple ta dependé hopi biaha di kuminda spesífiko, hopi fruta, hopi berdura, mas karni, dus kosnan ku ta hopi kostoso. I dor ku nos komo fundashon ta wòrdu supsidiá dor di gobièrnu, nos tin un budget limitá pa kuminda. I pa tòg por duna un tiki mas èkstra kalidat tambe den e aspekto di kuminda, nos ta rekòrdá èkstra fondo dia 20. Ok, i e kolekta aki di ki ora pa ki ora esaki lo ta? Esaki lo ta di ocho or di mainta te diesdos or di merdia. Nos ta bai ta na diferente lokalidatnan na Aruba, na e brug di Renaissance, dilanti di nos mesun stichting na Santa Cruz. Rotonde di MFA Nort y na Tanki Denter. Awesome. Mark tambe aña ki bo sta haci 40 aña? Sí, corecto. Esei mi kier menciona tambe. Pa nos e aña aki ta un aña hopi special. Na october, pa ta exacto dia 27 di october, nos ta celebra 40 aña di existencia como fundacion. Y obviamente nos no ta bay laga esaki pasa zomaar. Dus nos tin un full un siman eigenlijk gepland cu diferente actividad. Pa selebrá huntu ku kliente, pero tambe pa duna e empleadonan mes ku ta traha duro tur dia, pa duna nan tambe un oportunidat pa un fiesta pa selebrá e eksistensia di nos fundashon. Banda di esei nos ta bai para ketu riba tur esnan ku durante tur e añanan ki a yuda nos. Pasobra manera ku ya mi ta kere hopi hende por imaginá nos komo fundashon ta dependé hopi di donashon. Dus ya nos ke gradesí e personanan, e instansianan aki Pa tur lokual nan a hasi pa nos. I ya, banda di esei nos ta keda enfoká ariba tur lokual ta importante, nos vishon pa futuro, kiko nos ke logra ainda. I mi ta kere pa, ya, e ta bai ta un bunita momento pa hasi esei. Klaro. Bayendo bèk riba loke ta djasabra dia 20 di yüni, Boso lo tin DJ ke esaki nan tambe pasobra mi sa hopi bia boso ta pone ambiente Oh, na semper, na Santa semper. Cruz. Correcto. Sí, konta nos un tiki di esei. Sí, esaki ta manera ku bo a describiele, nos ta nos ta un stichting di ambiente i nos ta ofresé ambiente tambe. E dia aki òf e mainta aki nos lo tin un DJ pafó animando esnan ban di kaminda pa apoyá nos. Tambe nos clientenan mes tambe lo haci acto di presencia. Ay, leuk. Sí, nos tin algun clientenan cu por cu ta funciona hopi bon y nan ta hopi into ta riba caya haciendo tur cos manera Segun mi algun haci ta hasta bai den compras. carnaval, no? Sí, nos a nos a yega di participa. Sí, Nos mi a yega di a participa. Sí. Awo pa boso tin suficiente voluntario caba pa cu e dia aki? Sí, wèl nos tin un grupo di di KPA, di skol di polis, ku nos ta hopi gradesido ku nan pasobra nan tin pa di tres biaha nan ta bin yuda nos. Ay, leuk. Sí, pero Hopi biaha leuk. aki e kantidat un tiki ménos, nos tin Oké. 10. Nos tin un otro grupito di 10 tambe ku ta bin yuda nos mas tantu na Santa Cruz, pero nos ta buskando ainda algun. Dus esaki ta alabes un invitashon na komunidat pa esnan ku kier yuda, Kier hasi un diferencia, paso ya, sin sin boluntario e evento aki no ta bira un succes. No, correcto. Nos mester di nan pa nan para banda di caminda, pa nan colecta e placa pa nos. Dus tur hende ta mas cu bon bini. Registra via e website www.arubavolunteers.org, busca Stichting Ambiente Feliz y nan bo lo haya tur e informacion di e evento. Yes. Y pa esun cu kisas lo kier donate, pero e dia ey nan no ta haya chance of si nan kier duna en bes di Placa, cuminda, con esaki, con Sí, esaki tin tin hopi posibilidad pa yuda Ambiente Feliz. Obviamente durante henter aña personanan por haci un donacion, por haci esaki via banco, pero tambe por trece por ehempel comestibles. Mi ta prefera si pa nan bin cu productonan cu ta den bleki of bon verpakt cu tin un lange, no sa, houdbaarheidsdatum. Dus nada frozen, nada fresco. Pero ya, pensa riba cosnan simpel, aros, pasta, koffie, lechi, te, e por ta nan productonan di limpieza tambe, wipes cu nos ta usa hopi den e cuido, tambe handschoen cu semper ta yuda nos tremendamente. Dus esey por, y pa esnan cu kier haci un donacion, boso ta bisa ya bo sa kico mi ke yuda pero mi no ta logra bay riba caya djasabra dia 20, nan por haci un bishita na nos website www.stichtingambientefeliz.com I enan tambe nan ta haya tur e informashon tokante nos banko CNB. Hopi bon. Dus e ora bo por paga tambe online eigenlijk? Sí, korekto. Dus bo ha bo por hasi Un transfer. un transfer. I durante e tambe nos tin pay.av ku hende por hasi uso di dje, un QR code ku ta bai ta riba e signsnan tambe di e boluntarionan ku nan ta bai tin e momento ei. Dus si bo no tin cash no tin excuse eigenlijk pa no pa no yuda. I bo ta bai haya e info tambe ariba nos website. Dus si bo pone awor ki no tin un informacion online unda ku mi por bisa mi ke deposita awor aki algo? Sí, por. Dus p'esei nogmaals por bishita www.stichtingambientefeliz punt com i einan por haña nos kuenta bankario i tur otro informacion ku ta nesesario. I si tin hende ku tin pregunta ku no sa eksaktamente kon pa yuda òf si nan nan kier yuda ku algo pero no ta sigur si nan por yuda nos ku esei, nan por yama nos libremente tambe na 585 8738. Hopi bon mes. Mi kier a felicita bosonan tambe cu boso ta bezig cu e actividad aki atrobe y semper ta un evento exitoso. Manera Shara bisa tin muziek den ambiente. Sigur sigur. Manera Ana bisa tambe esai pa nos ya e ta haci e mainta tambe algo leuk no. Pasobra nos kier involvi manera Ana splica nos clientenan tambe den e evento y esaki ta nan oportunidad tambe pa yuda na nan manera. Aunke kisas no no por para henter mainta den solo, pero si nan por para un rato banda di e DJ, nan por pues acompaña un colega un momento banda di caminda. Pa nan e ta algo special. Dus ya. Y nan ta esunnan cu nos ta eigenlijk para pa nan. Dus e nan ta e meta principal tras di e actividad aki y tras di tur locual nos ta para p'e pa na Ambiente Feliz. Dus. Ma ka bisto e website, dus bo ta bai den About Us y bo ta scroll full abou unda ta skibi Contact. Einan bo ta haya ora e QR code, dus bo lo por scanne di awor ki kaba di pay.away si bo tin. Y tambe bo ta haya e bank information di nan. Exacto. Ora bo sa bo djis duna, si bo por duna sinku florin, dies florin, djes Algo, veinticinco cualkier florin, cos ta yuda. algo. Si tur hende duna algo, e ta e ta yuda. No, e ta yuda sigur sigur. Pa pa djis pa ilustrá, na novèmber nos a logra rekoudá mas ku 8000 florin den kuater ora. Esei ta bisa hopi tambe di komunidat di Aruba i e willingness pa yuda. Dus nos ta hopi hopi gradesido pa ku esei. I nos ta spera, pasobra ya, nos ta komprendé ku e fecha ta nèt un tiki promé ku hende ta kobra. Pero nan por hasi e transfer despues Pero nan tambe, por no? hasi transfer. P'esei mi kier a bisa, semper, aunke no ta logra e dia ei, semper por hasié despues, anytime ku por. I ya, mi ta bisa si bo tin e florin awor den bo auto, ward'é, want'é, paso dia 20 bo mes sa unda bo ta haya nos. Korekto. Danki un biaha mas. Mi ta laga bosonan invitá ora tur hende pa asina dia 20 ta ku bosonan. Ke pueblo di Aruba, nos ta invitá boso dia 20 di yüni desde ocho or di mainta te diesdos or na e kuater lokalidatnan ku mi ta bai bolbe menshoná. Nos lo bai ta na e brug di Renaissance, einan no tin skapatoria. Nos na rotonde di Tanki Flip, na e rotonde di MFA Nort i dilanti di nos lokalidat na Santa Cruz 75. Tremendo. Yes. Danki mi mas. Thanks. Danki, Thank you. danki. Éxito.